Hakha Chin Sianghleiruun Siangngakchia phu nih a voikhatnak caholh le nunphung ni ah Lai zuun hla theihtlei chimnak caan sunglawi nan ka pek caah a ka petu siseh thazaang pek ah a rami nan dihlak cungah tampi kai lawm ti kha hmasa bik ah chim ka duh. A caan hi minute 15 lawng ti si caah a rannak in a rel deuh in ka von rel lai i cun a tlangpi hi Lai zun hla theihtlei ti a si nain hlaphuahtu pakhat dirhmun in a kangzan ka chim lai ca ngaihzia zong rak ka thiam piak u ti kha zaangfah ka von in hal ta hna. Pakhatnak bia le hla. Bia hi um hmasa i hla nih a zulh. Bia nih a chim ngam lomi le a tlinh lomi kha hla nih a hloi in a hloi tikah a ngaitu thinlung kha fak deuh in a hei su khotu cu hla hi a si. Hla a sullam tahchunhnak lothlopa nih rawl ṭin thum phur in phur 50 le phur kua kum a vui. Mi sin a chim tikah cun phur 50 vui in a chim. Mi nih cawhla a ngei maw an ti tikah a cawhla cu phur kua a si ti. A sullam cu a ṭuan chung an eimi le mi rawl an cawimi chamnak ah phur kua kha a kal ding a si. Phur kua kha um hlah selaw phur 50 ti khawh a si ti hnga lo. Cucaah phur 50 kha bia khi ei si hnga i a cawhla phur kua kha hla khi a si hnga. Bia a dirhṭhotu cu hla hi a si caah bia le hla ti a sinak hi a si. A pahnihnak, Laizun hla a chuah hlan kum thong kha zakua sawm kua le kum nga hrawngah Mizo love song hi a rak chuak i an rak sak cang. Cu hnu ah Lairam ah a hung leng ve. Mah tein phua le phan si loin kha Mizo love song kha kan Laiholh in vun leh a si. Tahchunhnak ah tlangkip le mualkip ka cuan nihin ni cu ti te hna khua nih hung pau lai hring dildel tein khuadi zam hna lungleng in ti bantuk pawl kha von leh a si. Cu hnu cun Khrihfa hlabu chung i hla aw khai lak i zun hla bia ah vun canter a si ṭhan. Cu hnu cun mah tein a aw a bia phua le bunh in ram hla, zun hla, thi zun hla, Lai nunphung hla aw kha chanthar hla in ṭingṭang he sak khawh ding in hun phuah a hung si. Tahchunhnak ah Thingpar sang hla Nang cu lungthlitum cofam nih na merem cang lai farkhan ah kei bel tuva hlum ngam bawm bang ka hram hi zeitik dai lai thlam aw ti bantuk in hun phuah a si. A pathumnak ah kan Lai hla phun hna Lenzai, cohla, ṭian hla, ram awih hla, hloi hla, ṭah hla, lam hla, thangchuah hla, va hla, tler hla, ramṭuan hla, ngahring dawi hla, tluang hla tiin an um. Cun kan Bible chung Genesis 4:21 zongah BC thongli thongthum kar hrawngah a rak um i Thanglawi ṭingṭang tum thiam vialte uktu a hringsortu Kain hrinsor Jubal timi kha a rak um. Cun Tuluk zai cu BC thongli hrawng in an thok cang. Vawleicung miphun vialte nih tlang hla an ngei dih cio. Thanglawi le ṭingṭang aw zulh in sakmi an si. Khuahrum biaknak le laamnak ah hmanmi ngawt an rak si. Greek miphun nih hlasak thiam cu van ngaknu Musas pakua hna sinin kan i lakmi a sin ti. Musas in atu music timi biafang in a hung ummi a si. Cun kannih Laimi nih hlasak thlungtum cheng le lawi serning hmanning cu khuavang nih a kan chim tiah an rak ti ve. Zun hlasak le phuah cu kan siangbawi te an hung kai hnu ah Mirang tlang hla an kan chimh hnu in kan meih mi si. Nen ahcun rep hla tiang hmanh phuah le sak hung si cang. Palinak ah hlaphuahtu hi sunlawi an herh. Nihin Lairam ah DVD phel an chuahmi ahcun hlaphuahtu min an ṭial nain ramchung ramleng crusade camping ah sawmmi hlasatu nih hla an sakmi khi a phuahtu chim ka thei sasai bal lo. Mizoram khi an hlaphuah thiam le sak thiam a thi cangmi an thih camtuak philhlonak ah an hlasakmi le phuahmi saknak caan kum fate hmanpiaknak in an sunlawih hna. Kan hlasak dingmi a phuahtu min chimnak in hlasatu nih sunlawih ve hna usih. Panganak kan Lai hla phuahtu pawl an hlabia cheukhat Nunu kan dawt tuk ee. Na kal lio kan hmuh ko khah. Zanlei ni a hung liam thluahmah. Kan hnathlam in kan hmuh. Sunghno ka thai sungnu. Ka hnak no a ka ṭam. A dang an tampi rih. Hi hlabia pawl hi a sullam an dik lo hlei ah hlabia an si lo i biachimnak i hmanmi khin si deuh. Hlaphuah kan i tim ahcun kan Lai pupa bia le hla pawl kha zoh le i cawn ah a ṭha. Paruknak hlaphuahtu phuah ning loin sakmi hlabia cheukhat tleicia Pu Kil Hnin phuahmi Tlerlung za ka zawn timi kha si lo. Tlerlung za ka zawn. Hakha nih cun tlerlung kan ti ko lai nain a phuahtu nih tlerlung a ti lo caah tlerlung si. Lengmui sung an chim bang timi kha si lo. Lengmui sung an thim bang ti si. Bawm hlum chiar ar fano timi hla zongah khan an aihram bang nunnem te aw ka ti timi kha si lo. An aihram bang nunnem ka ti ti si aw kha ai tel lo. Pansiar Mari an ka biak lawng ka ton hi maw ti kha a dik lo. Pansiar Mari an ka biak le ka ton hi maw ti kha si deuh. Lawng kha ai tel lo. Tleicia Pu Nawl Ceu phuahmi ah dawtnak riahrun timi hla khan na thlawh bilmim lo timi kha a dik lo i na thlawh pilmim lo ti kha si. Dawtnak pilkim cang maw timi kha a dik lo i dawtnak pilking cang maw ti kha a dikmi si. Cun keimah biasuan phuahmi na caah zumhtlak in timi hla khan duhbia kan phai tawn timi kha a dik lo i duhbia ka phai tawn timi kha a dikmi si deuh. Dawtnak kum caan sau timi kha a dik fawn lo i dawtnak kum caan hrualhri bang sau peng seh ti tu kha dik deuh. Nunnem nangmah lo cu ti kha a dik lo i nunnem nangmah hlei cu ti kha a dikmi si. Dawtnak ka caah timi kha dik lo i ka caah zumhtlak in timi kha a dik deuhmi si. Cun hnulei caan a liam cia caan kha ruat ti hlah ti kha a dik hoi lo i hnulei caan a liam cia kha ruat ṭhan ti hlah. Catlang pakhat ah caan biafang voihnih ai tlarmi kha grammar ning a si deuh lo. Cun tuanphung an chim tawnmi ngan bawm timi kha a dik lo i tuanphung an chim tawnmi ngam bawm timi kha a dik deuh. Semnak khuazung timi hla khan vanrang tang khua vial chum in ti kha dik lo i vanrang tang khua vial khum in ti kha si. Chim khua zing timi kha dik fawn lo i chim khua zin lungsia nufa ti kha dik mi si. Khua ṭan lungkhat an ruang tein timi kha a dik lo i khua ṭan lungkhat tein ṭuan u timi kha dik mi si. Pu nih er phuami khua cuan lang Cinrung tlang sang in timi kha a dik lo i khua cuan lang Babilung tlang in tiin sak i remh ding si. Keimah nih an hnu bik ka sakmi ka len limnak hla Khuapau tlangkam vul le vau ah in te khi bang kan et nolh ti lai lo darbur bang kan rawk chin chialmal le ni rel thla sinah thing bang kan dir nolh lai khua dawh in ti awk ṭha tlung hlah len fu hnawh cia tlei kan fawi cang e. Ka lung a leng kha hlan zawl te bang khua leng luang ram ka ṭol vialte kha ṭhal hngak pual leng va zuan thiam khi bang Ka kir kho ti lo. Chim lengmang ko ning ka lungriam in ni bang kan chun hnu ko cang dah ngai. Len thluai ka zai tal roling seh law zalen khua cungah nan thiam vial zai phuah u hawi ka kom chan hnih maw kan nolh lai chan khat len ka rah hmur cuang kan bia semmawng nih phung bang chim hna seh. Pariatnak donghnak Hlasatu nih zulh le tuah dingmi caan dang program dang a ngei bantukin i chim riangmang i hla sak dih le cangka i ṭin diam hi hman lo ah ṭha. Program dang ngei ahcun a hlan kan in rak chimh cia ding si. Kan hlasak ding a phuahtu asiloah amah he ai naih bikmi kha a si khawh chungin va ton le hal khawh ahcun a hla sullam kha a satu nih kan i fiang deuh hnga. A bia siseh, a aw siseh, a phuahtu phuah ning tein sak i zuam ding. Hlasatu cheukhat cu hla an sak tikah an thawdawp a thang tuk. Mic in hlasak chan a si cang caah a thawng a thang tuk tawn i thawchuah ning zong hi cawn i zuam ding si. Nihin hla lei ah kan baumi Ṭial khawhmi hla aw le thiamnak taktak in chuahpimi hla siter kha a biapi khun in a lang. Zeitindah hla aw ṭial lo piin hla cu kan phuah khawh tiah cun lamphawk in um cia hla kha i cherhchan zau in i lakmi kha an si ko. Cu lam cu kan lonh khawhnak lai cawnnak le thiamnak taktak lei panh kan hau. Mah fimthiamnak tel loin a um ciami i tlen, i lak i midang sinah Min lak cu lih le hrokhrawl a si. Camipuai chungah cauk i luhpi in i tlen bantuk khi a si. Kan Lai zun hla vialte hi a aw ṭial khawhmi an si dihnak lai. Seino hna nih cawn le zoh ṭhan ṭial ṭhan a hau. Pu G. Biak Nawl capar page number 90nak. Hlaphuah cu biachim he an i khah deuh lo caah hlabia hi cu a hlawi in hlawi le a vel in vel phun a si. Kawl pawl nih muta mapa lingka machaw an ti ve. Vel le hloizia kan thiam khawhnak ding ahcun kan pipu nih an hmanmi bia le hla pawl kha tampi theih le hngalh khawh ahcun kan hlabia ngaih a nuamh pinah hla a lo lai. Cun biathuk holh thuk paoh hi hla ṭha tinak an si thlu ve hlei lo. Biapuan langte a si ṭung i sullam a ngeimi an um ve. Tahchunhnak ah, tleicia HC Than Bik Lian phuahmi Are mah hang so nu, hei hei zapi hruai nu, are dawt nai tim maw, men men sawling na si lo timi te hna kha hla thukpi biathukpi a si lo nain sullam a nei ngaimi an si. Nihin chanthar Laimi hi hla le kan ṭhangcho ve cang. Chin Idol, Icon, Myanmar Idol ti bantuk miphun dang lakah kan i tel kho ve cang. Pawcawmnak tiang a hman khawh si cang. Hlasak in ramleng ah tangka tampi a hmumi kan um len cang. Hi thil hi Khrihfa kan si i biakinn ah ngakchiat lio in Church school ah hla phunphun kan sa. Pumhnak ah church remh bu ah siseh pakhat lawng hlasak in Pathian thangṭhat hla kan saknak thawng a si tiah ka ruah. Cucaah kan Lai zun hla siseh Pathian thangṭhatnak hla le khua le ram dawtnak hla siseh hla phuah le hlasak le a bia le aw zongah siseh vawlei cung ringawn music phunphun le kan Lai hla bia le aw kha seino hna nih remhchun khawh kan i zuam chinchin a hau tiin ka bia ka donghter. Ka lawm tuk.